tulenga kwa kire happy Sabbath nsa no muya tulendire chumengima ande bono karibu elinde tuwegera series ni asogwamo. Thank you. Mwachumulirani elesena ya eta ya lenge elesena ya 11 gusamorokelyo 11 alinga mansu sana tukayigira magana mange iguru yo komenya sense na komenya sense tunyuri gitu arochi turucha magana mange sana maya biyamano ase leseni elia ya etete na watu areje to koranga teri raisi asa wanto komenyamo andake bataigo kwa rusa Bataigo. That's why tu anyalta kwa watu koligere ringa nonya ni chigroup chirichi alenga senga kielia ntu aroje buna chiko nyara kwa bachi komenya lakini rende ntu aroje buna chire divided into two. Yes. That is from the east and west. Na gai kama ngana ba bugate and halter was spilled abandu baanza karengera ringa ndaka bachire baminja yoko kandi kwa Nyasaye baanza gutwara chingana na kurutira na mangana analia lakini renda at the end of the day ntu aroje getu kiengenjo yakoringa a gentle answer o koirania ko boitoko ose ko bororo unana kigo kunyara kabogo solve these issues. So kuruga gutoka tukaligire ruto karra o kai conflicts una chigoja mangana buna ko about the past andake buna ba komenyera gago lakini at the end of the day na woba igete egaikera stoko nyora issues chia conflict resolution. Katika conflict resolution ndu anyalete ko bato kuligire nga ebinte kerabia anyalete ko babiko genda maminja egente getangani okonyara ko baga okora is this to communicate. Otherwise na bora irenge bintu mbo bibire kolenda communication etara correct etara no nyane rionga ekere wan Nyasare oyo mare convinced nga about their judgment tiga ko chambu into conclusions gose ekero kwanda into conclusions na bakonyara wadurira along conclusion. That's why no na baiga about the altar baroje ga bono mamincha lakini rende they were drawing near nebi banga kora they were about they are doing the right thing. They talk about real and perceived problems before you act on your own conclusion. Kotara kole bintu biao kara kwanda about the issues chirichi kole tak chiroro na ande kabe willing go sacrifice in order to achieve unity. Na bora nyoranda ko aserugo nini but sacrifice one must sacrifice. Aiga no humility count. Humility counts nyara ka go weke we care. Na kero ko nyara ko ba accused falsely was rightly give a gentle answer. Ya yangu kurwa Proverbs 15 verse 1. Na and finally rejoice and bless God when peace is reestablished. Kero morembo jire motogie na kumojegera omonene as we enter into that. Biamono and that's exactly what we saw at that time. Unless samba konyole the kid actually reason ya edete ya lewatanga living in the land komenya sense engiye Nyasaye tulirero mwana ne robone gotoleta lero God is faithful ngawono komenya sense elia Nyasaye oyoro mwegenu chire chaego chire chingikeranu ande chobu maene ono nakire aro tukale gukwaria ne reason ya lero gotenga wono Nyasaye no mwegenu igo nyuma tuetanire twakwarosanire tuona tuatambukire tualinge bikundi bene kwenda turekora ubugendo wenye sana Mwachumuliri inyoranga elesene ekerego chaka omogoko baneno linga amorokele igani gara ya Biblia na ebwata na ntukuru bono mpaka twakolire lakini igali ese mitandao ya itu napokwenda kutulikira ujumbe gutobwati ya Getembe TV ensema ya YouTube Getembe TV ensema ya Facebook na boyiko asina bachitu chonsi chi studio echichirega wa screen na ora ensema ya radio 0741 583878 usenoti isano nebere inye ayamo isano na isato isano na ibere isano na isato tulikira ujumbe usetukwanere katukusange lesson ayama asem Nyasaye no mwegenwa. Yes, Nyasaye no mwegenwa ekefungo gigo chigotora korwa asiga gukere Yoshua 22 ekefungo kia 45 aguno to gusoma ekera to gusoma kurwa gunto nyore chi point kurwa chigotora but before then totara yanda so some kefungo ekyo na wana ngu ishtorigeria se biche yuere gawo torore ngana ki ekunyara koba gekoba isukurigeria biche yu na bokoranga oya monara woteneine and I think it is not coming out clearly pastor okoranga na musunte getororo lakini rende it's like oya monara roteneine gawo okurwa a story kera to gochigo so ime lesson ndo nyara koba to kurigeria nga
ng'aki Joshua akunyara kobaga kurwa a farewell speech. Inde gento kende kirase bije yumulisia. Yes. Ebije ikaro kunyeligereria nabakora ngoyo teneine mbale baikaransete. Yes. Akere baikaransete there is some raise chio mugaso. Mugaso igo. Obura bumburago. Ya, bochete koru. Masase. Yeah. So ama sasa yue kara kunyara kobaga gocha sinjire kabireyo. Naba kunyara kobaga koro this somebody otenena aria naba baikaransete. It means omugano noro ra kunyara kobaga kora. Akubaires. Yeah, sure. Because in most cases I do karansoli ndagera. Like we say karansota get story. So in this case I believe that this is the story. Joshua akunyara kobaga kurwa asa bande. Because I want to go to the point nga handa ko yo nyalta kobaga gotinaga go okorwa oko resa bande Joshua ko resa bana ba Israel ekiagera na faro jingi miaka yange kanire kare miaka yange kare Onsarigo ewirin ko nyalere ko bage korikwa senjire kabiro go sina bogote banga mariane gari gana this is how we go through this. So in this case ekere Joshua abero mo gusagotire na bamanyite nga nguchiare guku. So let us be certain ngi miaka ge konya koenge kana ogo tumogango kaleteki nkoro. So ekagera kanyara kobaga go decide anyara kobaga kwandra ba Israeli amona bange na bande eyera actually as Joshua 23 amondo 24 igoro ya ngaki Israeli ba isekuja konyara koba ya kogendera go singa kyo sasima go konyara kobaga kogendera because ntorigere tigoro yo bwege no bango bwanya sai na ande na ba ngunya go kwandra about the promises chirichi anyara koba chikorwa omochakano. So kuruga wo egento kunyara kabato kuligera nkerenga iganya alta kobaga conclude because eventually nkora tora sagu chiko conclude agatanga namaene ebinya sambiro bigo sasi lakini nje amona mwana ntunyara kabato kumusasi omonene. So preferably this is what he could be explaining to this, and this is the direction he is giving. One nabana ngugani so me Onsarigo Joshua 21 verse 45 egera tobe koboroso kuruga wo kare to abekiro boroso ntorenga lessons to kunyara kabata kugendera asenjire kabireyo mali kama cheno asigetabu ya Joshua emerongo ebere nakemo egaroso mu rucherero emerongo 45 usi Joshua 21 verse 45 nabo omonene aikiranete chire chonsi chingia echiabalirete aba Israel indeteli etaikiranetiwe. God is faithful. Yeah. Nabo no one okay irorera nabo omonene aikiranete chire chonsi nabo omonene aikiranete chira chonsi chingia in other words Israel no mwegenwa chire chiria konyara kobaga kuria niga konyara kobaga koraki gago chikirania. Next chire chonsi chingia echiabalirete aba Israel indeteli etaikiranete indete iyo etanyalta kobaga koraki igekirania because he had talked of the land. Na nyalte kabaga ukwana igoro yechira ngana kyo mugonda koraki okunyara kabaga kubagwa. Actually tusikorigere Joshua 21 eyo kogendera ntoroje nyasa okonyara kabaga goikerania eireria anyalte kabaga ko cha saba Israel. Eyamo yabo it was about land allocation and settlement of all the tribes. Ntoroje kirwa yaba ebisa kubiko nyara kabaga biko ewa megondo yabo was that lands where we see Joshua himself go take the last portion. Nanda kanyara kabaga take that which is close to God. That whatever okonyara kabaga chora ekirama angena nyasa na yeni konyara kabaga ko nyara kananga each time akoba iranga nabe umubuya asichisege actually that could come to pass beyonce biniga byanga nyara kabaga koraki bigo ikirana. So ntuchikurigera liwe chigago tororanga ngaki yonsi yanyalta kabaga goikirana asechira chiribuna chanyalta kaba chikoba ntonyara kabaga to kurigeringa there is a sign of concern and eventually ntonyara kabaga to kurigeringa the clear boundaries ngaki chikonyara kabaga chikokoraki chikoba and eventually ntonyara kabaga to kurigeringa about the hunger of the Lord obwamana and finally ntonyara kabaga to kurigeringa how do we cling to the Lord ngaki to konyara kabaga to komonga wera ase gosito kubwatira asomone when we consider remembering that the first love irinya sanya alta koraki gago to that he gave his only begotten son. So we also need to cling unto God ekagero gotorega wakoreki wachire asetore karibu omotegari no yotorigeri asinga kiechiga ekara to konyara kabaga to koigera ase lesson yega
as we study the word. As Samba, karibu. Na inche na bonta itago tewanga ase kanganankara una taka mentre introduction part tumaga so Sunday. Kera soma vusi wa soma 45 soma 44. Bergene na bine kubeka ya tebaiga. Omonene akaba obotoereru asichinsemo chons. Buna aliyerete chiskoro chiabo eli eira asogotiana. Unetalenge ase ababisa babo obabuete. Ikiagera omonene abegete ababisa babo bonsi asama bokabo. Amen. Igonga again tonkerenta etangote omwanchu muligere no motegere ninga asa mangana onsi byo wetera. Omonene na akobotoereru. Eye meaning God is faithful. Nasa no mwegenu keroga ndata ko tinna bokongu ase sabali ye muna litwegerere seniali wikeli ntwa atebetenga na bokungsana na gokoba indombi anya ko gande nywe anda wakorole bintu bikande nywe igobi utolibuya oiko twale ups and downs ogosugumana go gakobo naro kungusama naro kungusamoto bono kere watenenire bokongu asomonene no ga bono nyasa alire iranga na akoe obotoereru na babisa ba bonsi na babuye igonga aso mabwao nyasa igaga neti obo mwegenu gochesare kera kwa bero mwegenu amago ikirani chira cha gocha sore buna alierete chisokoro cheito chira nabo igo kera tora bageni goikachi ikirani igonga bionsi ipi ono bya magotora na all come to pass ibintu bionsi ipi ngoetabire Ebintu bionsi ngonyara kwa babire bigokoraki entonge oke gocha so mabwao kebe permanent montora ali uchandike tosino burweire burweire umbuli ko balioka. There is a time wogo ika wera nyasa oko bwen. There is a time mume chandeli ogwetera asuma bwa ego ikayehera. There is a time abantu bali bagochaete na gokwanga na gokwana bobe bago ika batebanga bono goikera oyo noyo Yesu bago tigana igonga all will come to pass. Joshua abanaga niyo nsomere 2 Timothy 2:11 to 13 elinde toiwe kaga ndata kunyelia igonga abana ba Israeli mbaeterete amangana makongu uinyore kibakurwaria Misiri bakwamboke nyanche mbali basoire Yordan bambukire bachire Kanani igonga gatima mbaeterete emechande mingi igonga naya ase sabali obo Kristo oikwetere emechando gatima saka musazenzi chiro ups and downs inchiro ebintu mbire byokomiga elindo moeli omotu oche goikere guto magwakana nakare igonga bionsi ngoetabire engananire ikirotrage tutasome kitabu ya 2 Timothy Yoshua orolira matuka yaberiranye Yoshua yo nero tu asomere kurumaga tu arolire ngaki agokora imirimo yomonene ekero Yoshua matuka yakoberanye akurangiria barayi asuburayi bwaye n'aba Israel ukubabeka hamo agasoka bakwanira na Yoshua akubakwanira amurekere n'amasase akuba amanga no bosemia injire ndamangana ayo shoko te yabarayi abana ba Israel mangana ayi amangana yo monene amangana nyasa nkike gusetoko so magorosa mangana ya Yoshua keraga kali koleta abantu nganchi burayibwa nemko yarabole bono tiamba tebialia konyo yango kora yo monene muri isi kinga gikinde ibintu nebinge bikoba sebugimo amangana naro konyoro no yega ali ayumanyete no n'abantu ntugata bakisokoro cyito sikinga tugata no abayibuli bayito nguikirule bintu mbiro orumanyete ine nguikole kosoma tule nutwara ngakia aigete bakana abana baye agasako basabira Yoshua etabwa teli yanda gete nkara abantaba na nkayegwa machikali natwalinga na bamusa gocha n'ibintu binde nkabate nkakora na isale gonchika bono nkurunda sensi nduchika kichabe ngaingoja kubatika sure ngobatika gose actually there is a speech there also speech there iga efkeda diarwete ekara ko in the inauguration speech nera sobura ibu yani nkurware ngaki amarora engana kiese bwena takoraki egwenta ko this is exactly what Joshua is doing oyo gakurwa amarora yense lakini Joshua is giving amarora bude yobugi mabwaka karnaka una bogo jikonyara ka boko engane ye umonchi muri lingo toletere to elibaga ngaki no ena soburai na boburai bwins ne bana se family ne bana soburai bwe kanisa na haikuruchi kwa kolemere memi yemere mugete kuno umanyi kwa bwata ancha wambokilie kegoli kendi ancha wambokilie tiki ento kunyurwa bantu barota tabaka nitikuye kimeli bintu baka hako
abo kunege ento atata no burai baro rabu tete nugani pakaku kukabwa tso burai tagendo tanga gakia ya bintu mbyo ntigero gatigero onde naibwatirira Prigereli Joshua koragani muweka no muyanse tule asugwancha kwaerelia no burai ni bintu binde lakini amangana aiga Joshua ngenda toko kingilinge ki era gakunya yena na guchiali akoena na mangana akumuliki no burabu ayo mugakuro monena ali senka gusumongina ekero kwaro no bintu bya umuchibikinyo gusaleka okwata abantu bagamu ukubaleta kwaso kubatabinga kibakoso bagocha komenya gwetugekera no bintu kinyasaye ni bintu bindi gusokubateya mangana ali amaya gukura uno mwika eta bagakambare mulise kera guchigaro chimyaka yabiri wona ko babika mbatinga akandalikane nkarali ayebwata akayeko ebitori biro Yoshua gokora Yoshua indokta amuliki no burabu samba. By the way, the first conclusion yako nyara kwa nakondo che bintu bire na inu mwachorire ndali ebironge but as for me and my family nazo nyara kwa bato kumusasi momone and that is the legacy is living by. Second Timothy chapter 2 and verse number 11, 12, 13. Walikagota basi kitabu gia Timotheo ya kabire 10 mpaka 13. Walikateba lingana eli niliekene. Iko. Onye tuakwete amonere na tobe moyo amonere boigo. Onye tokolemerelia lirolio na tugambe amonere boigo. Onye tukumukana nere na tukane boigo. Onye tituli abegenwa era nigo ale omwegenwa kiagira ta konyara wekana ere omonyene niko yonga lingana linene tokurusia abo ndiringa God is all faithful igaro mwegenu rioka na Biblia atebirenga kitora aba abegenu nere nabo mwegenu wa story tokomokana nere na tukane actually na kiekogera kera togosoma there is some examples tokopiki kurwase Biblia chigo toro kinga abantu mbare bangete nyasaye kera banga kubwatana monere na nyasaye akababwatuka kera babwatuka igotoka likuliro bogima bwabo boko end bobe anto bakakwa bobe bogima bwabo kababutabwati mangana ande maya urasome kurwase bari umuntu oyo monsauro Sauro kero gosoma baru second Samuel 16 nawe gotenga kera onchoka ange akore bintu minjago ni kwa nyasaye akamwanga ari aho de Samuel ngabongo ikaliri bono rari igoro ya Sauro njira mwangire gonge nchirende nyasaye gata ito gotorokia nga ntuki torabae kere torari main faithful kiagera kurugoro ya chaka ngonye twakwita monere tukabambwa monere bone tugwenda to babege ngo chiesare kiagera no mwege ngo chasore gonga bionsi epi ngwetabire na kera bigweta nga yugotigara kuri ekina Joshua gokora muina abona banda twanyora ikaransiti obatebiringa nyuma mechande tuetere onsi bono tuambukire tuikire Jordan bono twasoire nse twalire rumwando bono bionsi kera bietire nga yugotigara kuri kento kyugotigara kubwate notigare kuru mwege nwa somonene zora atigare nejindari actually ntoje tokorerese ni wiki gocha eye gotoro kinga ebintu mbira banda bano baigete kanani intombire bado bachietera byo okamba bitigete mbire batarerete rora rogo ya mwanjo matagere naro rari urumu Kristo muyore bakikanisa lakini aganto ngarabu ate ataranja gukabwatoka nagandaka nabagatarerete nakwa Joshua gatanga bono bionsi to bitige to bwatana mona nyasaye elinde nari to gwikera mangana ya nyasaye aramaya asobuma bwito na yago twarigani asobugimo buya ugochigocha mulisikende ngarabu ko aro chabo actually mangana narau oyegetabu kia Joshua nigo gekora mono bomaena kabisa no bomaena gegotoro ke botanga nobuo God keeps every promise nyasaye nigago gacha kira eira gose nigago lenda kira eira nigo tokonyora nga aba Israeli banyarete ko bako egwa mugondo buna Joshua galataki nyasaye ba promise it actually that is in Joshua 13 up to 21 ensemenden koligere torobo bui buna naki aba Israeli bako buga against enemies ekere buna tokoligere tokorwasi Joshua ya mugo ikai 12 bono gaigerie tandiro tokolinga all iga konyara kanga igirirore marange asengenje magana ali anyalta kaba koraki ga okoreka just esenjire kabireyo bono na intue ogotore kawaitu kwanyare kaba ko egwa sikiroyo keroyo mo oyo ra koreki oyo ra mwegenire there is a condition there. It has been given to all. The salvation ya rule askiro yomo oli ko nyara kaba koraki ga komwege na because
all have been saved by a grace, not by works. No, but we ought to be faithful. We need to be faithful as in Yasai. Nyake kiagera kere ya bere njire kabireyo wono dio na batu kunyara kabato ko baiga chipo njiro rangi bere usisa toiga entangani tonyara kabato go celebrate o chira chiriching kera nu chanya sa kalire akoire Onsarigo ngo ikore gwata banga bono andake ga gosenkori kwa ngo mwana gosino mumura gosine nyaroka it's either way gose pastor buna bono ga no rangi ngo na korore pressure oh ya kanyo ko ya korore you need to celebrate and thank God egero kwa nyara ko go kora go egero ikirani chire to nyara ko to go serekea chire chiria nyasa nyara ko ba kora ki ga go to ikirani nanto nyorenga every victory and flexing nigere eke go korwase nyasa asinge yokoba abegenwa asokoba kwa kwae nense moyende his past faithfulness is a guarantee for future anyoro bero mwigenu kurmaya ingikera gera tabo mwigenu gochi goika karna kare so that one we needed to bear it in mind so all came to pass igonga kire ndo gyanyara ko ba gakora ke kwara no nyano gotole kabuna bona iga anda kana bera to kenga kere na kine te ngweta nga gotole kanko kale te koro kere uno onde monta ma yakoboni nga bona gaki when shall this happen it will come to pass let us be faithful let us remain faithful in the Lord ekara tu anyara ko bata ko le chire kabireyo bona rio na bata ko abegen now there is a sign of concern actually utaranda sign of concern andongara huwa kwa nire ka ndomire kaveke omonto naro konyora na umere to monta asigitase na le Onsarigo minte crusade mwaka oyo makamboliga pastor mwabere mokorandinga God is coming soon sure kuna ngete ko soon I was 12 years and now I'm 72 soon yenya goika which soon are you preaching now do you know maswali mna ikara goja you need to give a gentle answer actually you need to give a gentle answer actually look at even Joshua gara no ile data king oro mwa ikara boligo 5 years lakini kara goja gosopo gambite 85 so all will come to pass baganga mwera ni ngamatengo mwaka ichibu ne limo randiri raisi ngamusomere gitabu ya Petero ya kabiri izatu ebungo kianda iya gatawanga ndimo kaganga nyasao tebaniri gwikirani ira yae na bandi bakagirite ngotebaniri koirana kulende ni gare meretie asengenjo yane amonae takani ndimo ntondo wenzi asire kulende bekere bonse bekere gotoleka ngonga bantu mbale bataratoleka ngogere tataraje yara bonse na bae one is giving time actually is very patient. He is very patient. Thank you. So there is a sign of concern. Umulisia ingananere Kongo kigarna gilien semeno mwabikiro biya. Yes. Omoneno nyasaya tokuruko mwegenwa. Oguyikira onsikira agoyikirana. Karoso mayosho etwaragire 2143 ingananere ago abaet niga abaet enseons. Enseyo Yons. Talienus. It is all. Yons. Akakanakane Yoshua 21:44 yabika bya akabika babisa babo bonsi asama kwa bo in other words akabaho bomwe bonsi yes okuligeri Yoshua 21:45 na ande bo yigera tebekana agayigirania ons bono njumuligeri you know sometimes you can take it to ligeriga ekero monena agokora no bwikira ndubwaye monetanga mwanya abantu oratebenga ki mweto mubulindira gote yo mwana ne mwana yani amupien 50-50 mwana utali muya na andi tara akorana nganeti boni genteke mbwate nko mwaka keiga mupimete nyasata lyoto pima omoneno una alire chira chiae ago twikira ndikiraga neti kolengana twabwate machikae yes bono ibintu mbiro oro mwanchu muligeri kunyotenga ekeni yasaye na achakole buli yasaye na rakole kirago kora in fullness taliyo tigalikende nane nkilikire amo anya no kugweni completely so there is a sign of concern Joshua ni ga kunyara ko baga kurangire all leaders and now that one also takes us to the picture egranya ko baga ko bareta iga kunyara ko baga ko benyuringa na maene obobuyo bomwanya ko bamokobwa ni go boreke gukurwa asinyasa so he called all the elders, all the churches and everybody these are the people akonyara ko baga kora ka address ashinga kiejiga nanda kanyara ko baga ko bairanga ase mogondoria nyara ko baga ko ba inkeringa
nyasaye obairo gotumoka kurwa sesegi lakini still enemy nations na abana ngo nyara ko bakorigeria however bono the future ni go ya nyalta ko depend nga ki to ko nyara ko to ko ba abaigweri na ko baroyo twagoko God. In other words na bego to ka yetu nyara ko to ko moite bena lakini enemy si na ko lete setan pato no ari setan pato no ari na ba ko yunganda ke nguchiro ko lenga na gete kwanyora na ero eteire nse mu gito kolrek ogochereire in one way or another onyerichire asenjire ya mogoseye goseyende enjereria abaisira ba kunyara ko ba kurwa physical enemies aba kristo bono igani wa babwate egento gikurunga spiritual enemies na matemu ni gago cha asenjire nyinge lakini egento gegotoko kingelinga kristo Jesus Christ onyare ko baga gutwara obobui against the enemies and they did this at the cross. Colossians 2:15. Aba korosai ibere kifungo kyaye ye 15. Oise ko yasomo Onsarigo itakuwa vizuri egara tunyara kwa batu koligere gago. Na ande kada to kunyara kwa batu koligere ligo. Na entomanya nga instep ke yuwa na kada tu abere njire kabire yega. Ye tu arolire nga chisegi nchiro. Chisegi bado nchikolete chigandereta. What are we supposed to do? Yes. We need to wear the spiritual armor of the Lord. Sure. Soma aba korosai ibere kifungo kya 15. Then we look at the spiritual armor of the Lord. Na ande tunyaka roko nga tainga niko to kunyara ko tegemea chinguru cheta asobo bwe. Lakini to motegemea Kristo. To be kenguba wosebiru wanderobie biejise. This time not against the physical enemy. Oriorigere to korugari. But there is a spiritual wo enji setani yako nyara kaba koleta go jasito asito le ago temanga kai bono mangana kya yuroje following this up to when gonyo kwanda esegi yo umuntu nante binga ebirwandi byesegi ekene pinga ninkire ngebetindwa ni muntu physically imbomo bwi Murwani ayiri kaneri wote ko yandrete ko yora samba niko dede ninkire betindwa ni umuntu na chinyama imbomo bwi Kero mwena to monene okobwa wono buyo by the way sasa makorosai ibere kefuko kya yego mnagata getabiga makorosai ibere kefuko kya 15 ni gota bego mwanchu muligereri kera soma abakorosai eyu ya kabere osome 15 malikago bekabya atebaiga nabo igo ekero awulire abagambi na abali no kubwa ebirwaniro byabo akabasokya maiso marore agachenga igoro asebale anse omusalaba yes so at the cross alias omusalaba Kristo akoraki celebration he celebrated yes kagara obwire kagara obwire obirwaniro byabo byonse obairo mubwi ono you need to celebrate after kwa bwire yeah combination yateba asayo muntu ndetaba bagambia inwe asengencho yebimo kolya gose ebimo konywa gusasengencho yeli tukuli nene gose okoroka kumutienyi gose sabato major what we wanted to look at is Kristo iganyalite ko baga kubwaria umusaraba na kuruga kubone ngendo na intu bwana takonyara ko batokora nyabero umusaraba yani obairo mobwi na intu ni goto bwana takobeka chebirwanero byese bibire spiritual hama na ande senjire kabire yo tunyara ko batokonyara ko togotegemea ase nyasaye ase ngenjo yo bubwi chinsa monjira tukurigereria ngaibere isa toiga enkelinga obubwi nigo bokonyara ko bogoja ekara tumuriretie Yesu Kristo alias omusaraba ensemo ya kabere nelinga ekara tuetigeta somonene ese egiterie ere yaito kolende as is to obey and follow instructions ejinya sako nyara kaba koraki egagotoa na ande ensemo ya gatatu spiritual victory nige konyara kaba ya kaba adeiricho joys na ande ige gotegemea asichinguru chomonene na kieko nyaranga enchibuye ko nyene tingo nyara kaba ngoraki inkobwa lakini ekene nyala teko ngomurigereria Kristo alias omusaraba nigo ankobomo omobwi because he has conquered it all. Mine is to obey, mine is to follow instructions, mine is to depend on the strength. So bono yo kobolinga bono gisegini nintika ko box ya senjere kabireyo mo box ya soke njo ko motebinga neli kirenga tunyara ko motema omonene nyasa go sa senjere kabire enka kabire because through this binonya Yesu ekara batisirwe ekara ko ruwa samatemu. That is how he gave such gentle answers. Bono na intwe we need to embrace that. Once we do that itakuwa sawa. Pastor Sam.
Piamono, iswali ndirabunza ryo kwaboririgia. Totarwane tikimubire. Tobaba bwirende. Umuntu ugire ukurwani. Abagwati gisira kabisa. Ono nayo tebe nganjira umukristo, ono dianti nyasandwanire. Segendo chenga ono. Mondra oro chabwata omoro piata etuguita pi. Uikotumeke fosi eri kwaboria. Omonene igakukwana sa getabu ikia babeso isana emo 10 nairese tuguika. Na segie tutokurwana tari ekinyama. Na manyinga. Kulende segie ito igere gati yabanene bense. Amone meika emebe erasense. Igo what I'm saying inkeringa Yehoshaphat kwa ndale segie kurwania abantu. Ugo ikali ukurigereria abantu bari abafilisti n'abantu bonsi kwa bayimukire kurwanisa ina abaisiraeli Yehoshaphat igahoboete patiringa nerimo mwana mudabeti fear not segiye yo kurwana teri yago ne yane I will fight and I will win ngorora tuli nyasaho kubwa. Do you know what happened? Abantu bari mbabwati gisira bari kurwanira abaisiraeli lakini nyasaye wetera chinguru cyane ubwege nuwo botagenda tegwegera God is faithfulness ubwe ni wanyasaye. Biblia gotanga impeo iga yachete from nowhere. Egakorobisha n'abantu baria bagaitana boka abanyene. Igo what I mean keringa omuntu nabako imo kumobisoga mwanje mudigereri so mategereri oimoka ukurwani. In the process yo ukurwani nyasaye intervene. Obo bwibwarokana. And that is the victory from God. Now we need to celebrate. Nagia kana nataka nsome kibungo gia 16 gioka. Abu 6 verse 16 yego tebanga asa mangana yonsi bono tubeke ekerwanero kya Nyasaye ekikere Biblia. Yes. Igonga bone kerwanero kya Nyasaye to irengereki emi omoro Nyasaye nebuku Is the Bible. duono ntuliko bogoli physical panga omoro yo kawaida duono omoro itotoko bogoli noyo actually I don't know romoro okubua ebintu byonsi azoguma bwa uno mu Kristo kerora abo mwegendo lakini obogolio mo na bokobogolio mo Onsarigo minto chigo ito monto romoro yo kawaida aindo itwe lakini nyandiri kwarenga no moro Nyasaye ogokubua igona kinataka te umwanjo muri tagererio ra no muri ringa omoro ogo neringana ri Nyasaye wetera sogo saba utashinda yote. By the way, there are many battles. Okonyora kwa bwire, gotati gotara manyanga kwa bwire. Ekiagera na bago etaga ali gwatanga, ay nyenta chero ko uchiari, kanga gendo kiringia kora Kiamber. That is the prayer. I wacharuka. Lakini rende nyonya dali tabini. It's not you. Narume ndu montagu yake agwe tokisana pako geso ano wasumu bogani. Uragira sasa nganje talije na kolege. Kango gebet. Bono igwaba Israeli abayiga. Nabanandi barabungo twabale baningana kiti tokosoma sama gimaitu. Yes. Murandi yankubanga tole sana. Sana. Mwenju muri nkubanga tole sana. Umuntu hari ukubanga nga umwe ko yigoro kutara era ngo burande gaje. Nandeke no cyugora. Yes. Umuntu hari ukubanga sana nge ne pinji nango kuri university ga nkonyorande mirimo. Nando metonyora imirimo. Umuntu hari otabana bande barabuka mbasomi school cya national schools. Nandeke no ababigire. Lakini bono imirubiri yayo nakunye kubanga kiguyikirana. Weba oteba naro yenta bangite onye n'umuntu agiranse myumba ko tino onyenta bangite ngayira abana agali nali kangu mwetu mwana ntali umunyagitari kangu mwana ntali umuraliyuri kangu mwana ntali umubasta agali ndo jeti basta sam yani emerubuli ya bangite Onsarigo gata te go drive go chiase isita sakaya prayed in for more days ekara go bono to expected ngani ga go chikuru history rero awantu wakumotarira taiko batebi guru yo banene bwa Nyasaye like ne bitakolire naso bakangana ga setwe kwana iyo yatenga obubibwa abaisiraeli twali gasinga chinguru cyabo amono ko buli kwabo kuya na senchira inga insenjira ngabone iyo obwibwe bibe amo namatemwa nigo bwikirane tuwe gwetera sike mwanso nawo kubokiwa kwa Yesu Kristo. Actually atuirania babeso ibere ibungo 8 eye gotebanga igo twaburi gwasubuya tari kende twakorire kiya ona asengencho yo bwanje mwana. It's just by the grace of God. Umulisira ro muntu tuligire tiali muligire. Tima etinga nkiera gwetera nkiyabwire nkiyakolire mwetaba bwina abangisana batuligire nale gali bondi gogenda guchinga saa inyumba mwana sencha bwire actually yoba ekishimi nabo bagwakabate kero umuntu aravuga ndako yazanga ubwire so ikikire gyonsyo ko kerete kwa bwire unabasumbanya saa batebire tali asechinguru chiao tali kende
It is by God's grace. Ugu kwa Yesu Kristo. Asu musaraba. No buya bwai. Yes. Bia uno pa Next ni ko to kuri chimbe chita no botutukan. Clear boundaries. Chimbe chitari no botutukan. Actually egen to kanyara ko to kuri ngelinga Joshua ni ka kanyara ko baga ko kulira aba Israeli nga esegia nene tari esegia ya physical yetu kwa nairega lakini rende no kobo bosadi amo nebisa kubiri bikaleta bibeka naine bibaita naine because yakare bibaita naine na bokonyara biale drobo nyasa muhairwe bo nyasa ngiya lakini na bia mayakoleta ebinyasa so esegia nene nelinga igere spiritual tari ere military ana aba bisa abange mbali bakonyara kabakoleta obo sasi makwanya sae gosete hivyo customs ejiji konyara kabaji go destroy the faith so Joshua diga konyara kabaga kuruga clear commands inga do not serve or worship the gods of other nations igo kwa rejipe bakonyara kabage gakobeka do not serve or worship the gods of other nations nensa moyende do not even mention their names of their gods because the moment you start mentioning na bakonyaranga kwa ngusiri gochororo ense moyende onyara kabaga kobeka odebanga do not intermarry with the people of other nations to baisa kunywa makuru jinsa majinga chinga why all these circumstances ingige ko garaya akunyara kabaga gukwane kasinjire kabire anda ke Onsarigo iya you are no ma SD ore igota kero nyomo mo SD omino ekiagara bono level ya ino nyara kabaga ko ko igwana you go to the other tribes denominations na bakonyaranga itikadi yao mukonyara ka ma muko ikerana bono gocha kumugusa egena munyara kama mugo ikerana it becomes a challenge so in this case in the marriage nigo yarenga forbidden because yare ratio enga kiyo lakini na hande ni gobonere encouraged because of spiritual protection eto kinga nere kunyara kabaga nga kumukunyoma na sinjere abire yo munyara kaba mogo kungusa okini abande kemoika so Solomon marriages chaba kungwa bange nigo gerete akanyara kabaga kalete bintu bikurunga idolatry aganza gusasima ngaki hata idols so koruga we karato nyara kabato kolire ya sinjere kabire Paulo konyara ale kabaga go to war Oto tewinga do not be yoked with unbelievers. So that's 2 Corinthians 6:14. Nabonaga niyo nyara kabaga sam. Ekiagara oiso ko nyara kaba go kora senjere kabire your faith could have not been protected. So a challenge yaba Kristo sabone ngakiega inkelinga let us live with the values muna nyasa nyara kabaga koraki ga go to bekrega. Na ekara nyara kabaga ko bekaigo to nyara kabato ko guard our hearts against spiritual boundaries egera tu akorera senjere kabire yo bona itakuwa vizuri tunyara kwa watu kuligenga tuise konyara ko allow influence konyara kwa bage go rusiko na bo konyara ya to bekirenga royalty ya bekira some but once we allow influence konyara kwa bage to shape goja senya sai itakuwa sawa so we must be intentional about what to konyara kwa watu gukora na hande tunyara kwa watu kwerua intutwe kabanye abanyene gujasinya sai so let us set the boundaries asukunyara kabata gokoraki togotarira asinje enjere kabire soma gago Korinto ya kabire 6:410 Igetabu kya Korinto ya kabire isano ne mogo soma kwa 14 likakobeka buya umonchu mutegereri nayo ligereti nigoro yogo kulerwa kogo tasanga na abategeneti timusibera ni wali korogoto amona abategeneti naki kubwatana kikole ega asegati yoburongena obusalia usengo sanga kikole asegati yomubaso na omusunte na ene kubwatana kikole asegati ya Kristo na beralia ose oyo bwegenete insemoki abwate amono yotegeneti na ende kusanga kikole asegati ya kalu ya Nyasaye nemiwekano yoko sasimwa na kintuye ne karo ya Nyasaye ule moyo buna Nyasaye atebete nimenye ime yabo na asigati yabo nintale na inche nimbe Nyasaye bo na barabo na babe abantu bane so digato hidio jaso gokurere okaiga let us not be yoked to unbelievers ni mate na ande question ne boli ngari tutaki tigonga kitura barandiri yaya oise kwetega na bakonyaranga kwa iyo riko
let us pray honestly Nyasaye nyara kwa gotoigorera. So from that tunyara kwa to kole kwere tunyara kwa to serve other gods kole from other nations na kikyo paura minute kara nyara kwa kwandira igo na ande tunyara kwa to wansa ko mention these other issues na bachiko tolete emechando. So intermarriage to other nations na bokonyora ya koreta challenges. So in other words, let us guard chingoro cheito by setting wise spiritual boundaries. Tinyara kwa to kobeka chimbe cha bena chitabu atino botutu kanu asengenjo ya yayo diolinga tunyara kwa to koba ababuito tranda to the hunger of the Lord. Pastor Samba. Actually, when we set the clear boundaries, point injira usatondigireti date okuwa na sobwango. Yes. Point intangani kitoko set the clear boundaries chikuwa nera abe kitabu kia baruoti. First Kings. Not ya baruoti abagambi churches. Abagambi ibere kero some ke bunga kamo ibere bitatu. Muri kinali kitabu gotu Biblia gatwara sabuyanga twetange kurwase okobwatana amona abantu bale aminja ugo kwa Nyasaye. Yani nabekunyalekana nga sense yatomenyete muntu nabara abuliri swali mwanju muligererio tuligeretio somo tagara ninga bono basta abantu abo tutachieti esibale ngakitoko baikera igento Biblia mine tetalinga no okobasera nakobaseri kurwase muri ngelinga ntobwatana mono gokora kwabo okobe. Yes. Nakie Biblia mineti igonga aga no nata kambe ke buya point in other words mbako influence mbako influence instead now went to bareta kurwa sebale elinde nawo bawo burabu obo bagonyore igonga umuntu ojote nga wasitamba tete nga bono umuntu kunywa molevi ndobona tikotanere no emineti nga togenda uchikunyunere morusi aroro munguse point ende akabere nere yo mulisi gwakwanira segetabu ekitwasoma kiaba Korinto nero ngo totebire nga twebukane kumwatana n'abantu batari obukwigena weitu ukwigena weitu maana bakonyora umuntu naro taigene Nyasaye naro bona bwa batokani umuntu nga muno yo tobwatana monere igara gusirie uje kurigereria abantu abange go bagusira asingenjo kwanga gokoigwa musaja nara togosoma garosoma churches chapter 13 ogoro ku Gideon Gideon igakare gutara timuna akonyore nyarokororo actually kamagoki nano kumumanya tamumanyeti amanyirieta erekera mogoki igakari kwina na bakasingina na isoko bateminga na ari gweta na ore nyaruka timuna igenda mokora na momonde tere abe mokane Ayuri wakamukane wakamate utakura atulia sio kunywa makuru gisakwekyo ngelikia it is forbidden akaumia umuntu baadaye mwaroje ikia we consequences igonga okukulerwa kare twangire koigwa consequences ingoja jire kare chiachie igoji goja obvious chigoja jimbe janya gojangia kiara gwakuleiru kwangire koigwa ne point ende ya gatatu nye goru ase gitabu ikyo kya Korinto gelitangani isa na ibere kemungo kya 12 igonga asobugi mu bwito kero kubeka chipoundari mebaga yago nyebeke asenchera ero yobwegenu actually ya twiranira kitoga ndate kwegera rero nga God is faithfulness igonga goko dio ros chipoundari yawo asenaru wenta goikera gwatebanga goikera abono igongo nyebeka ase omonene elinde gwatigira Nyasaye libagali nene kubwa kero kore gento kwa ogente gigeikeranire to tigakweba muntu raro kweba tanga ninje no thank God ngo monene na wankonyire ebinde byekiranire tionge ndera kumbugira butambe wono tugujitweba tonge we akege kuba anyatali inje na ali gibesa nkaira mama boindi tari goja kubwana bantu mbali kwanda boindi ndo bakwero igonga Nyasaye tali yae it is God igonga thank God akolire ebyo igonga chipointe jina muranga ninchibeke igo agare chiweka no ya azamo tagare no murigereria jibatandani andake akangana gasinini una kumwate bamulisia no kwate abantu gali bechandira mabuli sana elde chusu wotuli izo murandi itoke kanisa nakibona akukwana nga betange kurwasituli uyo maitu muntu kwebuli no uli ora aliboniga andake osokire kure pa imeno ali kunyu ubuli elde hakane tipinge tange kurwasituli ingera no ikinga yaminyete uchire ali kura ali enzeli iguru gusitalize yali mwanju muligereli kero kwasome tuasome kitabu kili tuisikulikili 6:17 ibwatike ntugete muri kwirese no na comment ati akataba okuburukana n'abantu abatali mu cyando lakini mu cyando monene kwaliko somo mu cyando obalengeta abayisiraeli tolingo botindi bwibisakubirya byatigalete kolende nigo lengo mu cyando bwo amate bwabo obu amate yateba 6:17 na 2 Corinthians
yatebaiga asayo buno monene agoteba soka kurwa zibali muyatanane gusetimu kuna egento kitachene gati na nchini mbaro isye ekirenge kenene tali uko bataba na barabu timo kuna yes warali iko kama monene paura kale actually na kiaka ni akola paura kale tikoleta chingoro cy'abantu abayigumulizya chiko kenga gi bisa kwebiga nations aino mu Israel na moko bana barabu batali bobe shine to them lakini tu kuna akani uno ya David no alingira lakini era akali kubugulire akubisa kuna akoligere ngakini yeke kitachene gati igolero pastor samba kero kwaita gali in fact no epa uro monye nane konyora tura sali kusanga nabantu bali kulya mabe paka ali ko bana buikaransa na barabu igolero mu Israel akora tabiri wale Israel kwanda buikaransa se asa kenyenga bakunywa buikaransa se intention yo batebinga gambo ayetunywa. Actually, what happens, because we do interact. We are going to go to pastor. So that means what they get in pastor, teach them. When you are going to like, don't be yoked onto that. Igolero polisi da toko nyumurande yo mura aligo somo Kristo uliyo kuchigo etonyora abantu bali ngali kuzina abantu bali kwego kibobo tibintu bibe otamera mu inonchoka talibo yiko bibire yatema bakwanire I can talk at the moment. I can testify. Ngambaroro waga agrega jangikyo gotema. Yes. Lakini bona iga na ndo gwetera ase interaction e kabireyo bachire kanisa bakalire babatizuru and they are good members of the church and they are doing well. Igole ndege ntonkelinga no kolenga lakini rende founder lakini wono umuchando kaliga umuchando raso Kristo. Lero iga tuli pastor Samba. I'm sorry to say sambiri yechiabo tukotomonyora ale koldoga ali street ya sabantu bali batindi bako ntibyabo pastor Samba atene tubuli pastor Samba usalikiro moto nkiri pastor Samba kali kokora gali tola mayiki ala koro nawa tawa koradi akijwali agandongara ku Onsarigo gwakunire chigwikianga ibere gachialire na kora stewardship nyango ke mata uneka yes kingo kora vi station na soete umujigeta maru ale koengwa yes kene na soaroro kanyora abantu bali side ya 10 ororo lakini ngaswa nenjera na batageti ngoteba ngatali njenye sai ngabataki no bongaini kabakorere gosora gosori uma tamantu bali tuli ko bachiera direct gwatenga maru na mabengo baitali ngo kumure no itali njera ya konyora umuntu those people are good again tomo chando no linga baranyoro yo ko by direction why direction batengo chia those people and abantu muna bali kara bonchokire they preach a gospel engiya kotobwa bano kera naso aroro kabakwanira kabaranderia kabasomera ibongo bakabagante binga tonyora abasta batatu buna batochire kabere gatatu twagire kanje tuonjogira lakini kwale ko ikage itota benga malikata benga yatanane wike itoyo na bwali otame bare go dagarara igonga enjero ko ba broach neron ko matere ya na mangano ko bakwanira actually the approach of the road yani the approach ko ba inakuwa sawa bona Joshua ngo kwa na the anger of the Lord enda mwamu ya Nyasaye actually speech nene Joshua ko nyara ka ba kwanira gago I believe Joshua 23 verse 11 iga kwanira igoro yo bwanjani kwa Nyasaye and that is the main point ata kire ko nyara ka ba kole kuren nga aba Israeli ba ise ko nyara ka ba gutwara ubwanjani oboiga taria so wanje binyasaye binde lakini ya so wanja abande because these other gods na bokonyara chikoleta sam ham goja saba abande so Joshua ni gakonyara kabaga go proposing banyara ko ba ko najanga obwanjani nabuo bole nyasa konyara kababo go koreto koigwe okoigwe read that Joshua 23 verse 11 actually called 14 then kuruga utorirating abona ga ingi konyara kabaga to nga kitoko nyara kabato coordinate because we've been talking about Joshua. Now we are coming closer unto ourselves. Aga nyara kabato coordinate by so doing torenki akaba Joshua 23:11. Asa iyo mwerende. Mumwancho monene Nyasaye ino. Mumwanje monene orolyo Nyasaye. Mwisegoncho ka kurasale na mubwatane n'abantu aba batigalete asigati ya ino na kunyomerana na igomobe mugusanga na barabo na barabo nainwe liro lyo gwikamunyale gwikamumanyenga omonene Nyasaye ino
tago selia abantu abakorwa semole kulinde baraboni go barabe bakuba tega naende babebuna ebiranya bikuba ngwania amakera ino nabuna amagwa akobeta amaisha ino uyika musiri wekigima korwa senseye engiya omonenya sawo ino abaire. It is a question and let us not love atago gods like let us be faithful to our God. Verse 14. Bono nkogenda encherelia abantu bonsi bense bagochya mwamanyire buya ase chinkoro cheino ime asemyo ya inobo igonga timule meirige ntokende gyonse kiya common eke omonene nyasawo ino abalireteira nga nakebeke. Now read John 13:34. Gochaga gwegera tunyara kwa batokorire nga okogani kwa nyasaye nkoroki tunyara kwa batokogani nga nyasaye nigata that personal relationship egera tunyara kwa batoko responda mono bwanja dibwa waya tunyara kwa batoko twara uwanje yani uwanja intu ase intu oja asinya sa ase dibwa ni koborenga nabwo bote framework boko nyara kwa baboko ba nganga kitokwerwa oja so uwanja kwa John 13:34. Ase Johanna 13 egesieli urucherere 34 malika gukwa na iga ogochika okoyana abaira na kuoko ogojiko okoyina abaira na kuoko mwanchane buna nabanchete inwe na inwe mwanchana boigo. Correct. Igo abantu bonsi bamanyenga na borokiwa banemule kumurabe n'ubwanchani inwe seinwe kumurabe n'ubwanchani inwe seinwe diori abantu bonsi na bakumanyanga na borokiwa banemokolete mole. So what we need to understand tunyara kwa batu gutwara obwa bwanjani you can see the main point kwenda kurotate about obwanjani. So tunyara kwa batu kuligire nga tumanye obochenu gosoboronge bwa nyasaye na tumanye ngenda mwamu ya nyasaye ni linga ekara korra abantu abaronge bagokora ibyo nyasaye ni gakonyara kwa bakoraki bakogechu lakini as a Kristo ni goto konyara kwa batu ko ababui and reconciliation to our God. Egara tu asoira as Kristo lio na boto ko reconcile to God na antu anya ko boto gotara buno ko kwanya sa ko kalete una kole Pastor Sam. Enda mwamu ya nyasaye nige gocha asitule gwetara so gutaigwira. Sure. Disobedience. Yeah. Na kero kuligereria nyasaye nyuma tara lete nda mwamu nkora aruare gwoni. Kero lete nda mwamu ngorware ogulero kero gwagosire egento gegocha ene warning. Warning yegocha gukonyuringa kwagosire. Utame kurwararo oira na okore ikiro gwanja kwae. Gukwanga ko iwe warning yeria. Bono enda mwamu yama yakororokana. Bono lime chande gocha bono nyasao tebanga goikera kwagosire. Nako actually egitabu gya 2 Chronicles 7:14 gyaotanga kirabe abantu bane bakurukwa siri italiane be kanyire baba baitonga basabe na kurigosi bwana na baunchore chinjira cyabo chimbe yo ningi gukorugoro mbabere bibyabo na kubwenense yabo wigwete ngwangire nintu kyagera na ready gutwabera kurinde intu twangire encherende kera twangire ko warning yae na gocha asare bono ni gawo tubwatoka enda mwemwiri yae aroka na story akiyako arabarumi elisano kebwo kya 10 egotebanga ntwe twarenga ababisa bangu banyasaye gwetera so gutaigwira na okorikere mamincha kurendere sauria twanjete tato tigaigo akaru mwana wa Yesu Kristo gwetera asama kweli ali akwete egere reconciliation yewate omurisha okubwata na gwitura nyasaye gokaira ni what truth is and now who is Jesus Christ. That is true. Uroje tukagosa nyasaye agatukulira tunjoreri tukahanga akarore njirango bakonya noko ba mwana wa Yesu Kristo agakwa elinda toborie kera tuangire umwana wa ainde omonto naro ainde goja tukwire ondetayo one tungigweta ona kigweta bono nenda igonga nyasaye gatukurire ne bwana totonchorerie Yesu Kristo chiro kure twabambirwa amonere umagote na fase namba 11 ya barumi sano 11 umagote anga tari intwe pati gwetera asoma goko onyasaye gwetera aso mwana wa Yesu Kristo bono twanyolire obubui. Amen. Gonga tari intwe gweteraze nyasaye amono mwana wa Yesu Kristo yo tukwerete twanyoro bobui gonga na kirata kande umwanyo mutaga tari yae nyasaye
nero gukubwera igo ngati atoja somo nene egere tokore ekigero wanja kwae egere ndamwamu ya etegwo asitore una twaroje yagwete riri na ateba yagwete asisauru onjo kira kale bintu maminja wanja kwanya sae nyasaye akamwanga akamatanga bana tingo tageti bana Samueli tigana mangana sauro genda bakoyese na njoriro muruti tayari igonga ncherende kara gwachire maminja nyasaye kwangiro gukurira mwana ga gukubwatuka ukurere okunkorore ndalera sikikalise chitu marangi nyumekiriria ndagitaraje ukurere okungocha kora saba Kristo mona sana by the way ukurere nakwo gutokonyara kabato ukurere buna bona igo to ukurere mubwaterere nyasaye igo orels ndamwamenya ko bakora echazori iginchirende ngabali baligireti ali na intuntu abanyene ukurere ogutokunya gukwana bato nokuoko inganywe ukurere okoiga ekiriria ndakyo manengo chakiri ainueli ganiti asekiriria giswali na sana yes muna area ni ali ganiti na bere gonga bono gawo actually Joshua igagukora asinge njogo tukurira bono ngamo bwaterere nyasaye cling to God kumubwaterera rulio nyasaye na anda guno akonyara kabaga gukora kurende gakurwa that speaking asinge ya consequences ya disobedience igojikoreta ogo chandika gose wenda mwamu ya nyasaye bono nabe koraki nabe gutugwira buna pasa nyara kabaga gakubeka sengenjo chire je nyasaye kera to bari toko babegenwa nigo tokonyara kwa umera na amaseseniwa lakini cases nigo jigocha ekera tutaikonyara kwa bato tutaikuwera so obwanja dibolibolia bwanyalte ko baboko wa nyasaye akanyara kwa baga kumuru mwana yo momaima egere tunyara kwa bato ko boligwa na ande mbari na is the same ndamwa mwigo changa once we cling to sin yaribona batokonyara kwa bato ko koraki toko because we John 3:16 for God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever does what believes in him shall have eternal. And what if you don't believe? You don't have eternal life. You don't have eternal life. Vice versa. It is vice versa. You get eternal life. So Israel feels kerbanya ko bago feel bakanyara pa punishment. Na intu bono iga ntu bwate that opportunity kiagara na intu ntu bunia ko nyara ka bato ko ba abege enwa na ntu nyara ka bato to tigara ko ba abege enwa that to nyara ka bato ko ba faithful in the Lord. To nyara ko bato wa abide in his own life. Was bwanja nibwa why actually in John 15 oise koligereri gago aguno yesa kunyara kabago kwananga I'm the true vine na tato na inu the branches. You can't live unless you are connected to the Lord. So we need to abide in the Lord. We need to be connected to Christ. Ega to nyara kabato ko connected to Christ riona bato nyara kabato ko to ko baba bui Geoffrey na bonta to some John 15 verse 19 egera tu aligere gago ntonyara ko bato ko ligereria chingana ibire isato chigoto kuliranga inkito bugana to ko bato ko raki to kora actually to nini to nyara ko bato cling into our God that our relationship when nyara ko ko ganda John 15 verse 9 Malika utabasi kitabu gia Yohana 15 ogosoma kwa ekianda buna tata ayanchi anyanchete inche na inche na abanchire inwe yes menya asobwanche ni bwane menya asobwanja ni wangu bwane abide in his love murabu ata machikane na mumenye asobwanche ni bwane buna inche na abwateta machikata atone na komenya asobwanche ni bwaye ayana abatebirie elinde omogokone obe imeya ino na endenga omogoko ino oikraniwe egero omogoko ino nyara ko bago koraki go ikiraniwe. So we need to abide as obwanja bwa nyasaye as nginjo yo bwanja ni we need to remain faithful. Remember etopic yoto nga God is what faithfulness. So we need to remain faithful. We need to cling to the Lord. Egera tunyara ko bato gochora kumubwata kubwata Roma nene as obwanja ni bwaye na obuhama te boroboronge intwe ase gochi asinyasa tunyara ko bato kunyara ko bato twara that loving command eyo kunyara ko ba yego be ka bono kuigora ko ba meaningful mboso mwa tunya ko tebanga mwanje lakini otakoletiki otaigwere tuko sotanje tioyo oyo mino. We need to remain connected. We need to be connected to our
God kiagera goetera ga bona gutu abere connected, then we need to live because we know it is God who gives life. Yes, I never go nyara kaba koraki ga kurubo obogima egera tu nyara kaba to go eka senjere kabirebio na ba kaba brong ento ma te veni go biege to bikaleta echito techo, but the reconciliation has been brought through Jesus Christ. So let us remain connected, because to isi kunyara kaba to ko we are connected with the Christ, now we'll escape the penalty of sin. Ndo nyara kaba to ko minjoria ngeliaria yake ye bibe. So tiganya sa to konye egera to nyara kaba to go baba igweri to nyara kaba to cling unto our God, and by so doing na boto koba ababui Pastor Samba egera to andra to kora, and I think we'll be opening to the viewers. They comment one or two as we proceed. Bia mono Malaysia so litukelio ya Thursday kwali wekire bia actually kana ligere iri Thursday yeyo ige kale go crown agoteba dingana linana lirabo igolire love Obwanja. Yes. ande karo isa koligereria there is a time na ariko nandia segete nkuburia abantu kimomanyire tamajika tukugera 10 commandments agutokie Exodus na Deuteronomy alito kwegera ngiye kogera abo elimoni korokula Obwanja. Iye minetinga love igebogoleti ebinde byonsi pime obire actually ko bwato bwanjani to gusazwe mwegano ko bwato bwanjani to kwibero yomino ko bwato bwanjani to goita gonga majika yonsi bigas bire no bwanjani akibono gekogeraga kerogo soma John 13:34 osome Matthew 22:37 alafu osome 1 John 3:11 oibunge bitatu igobo igokwanira bwanjani bwanya sae Yesu Kristo mwana amona intu. Igonga litanga ni Nyasaye aganje mwana wa Yesu Kristo. Yesu Kristo agatuanja. Igonga wetero kubwata na weito amana Yesu Kristo tokamonyora Nyasaye. Igonga nyentora abwata na Kristo njerate toranyora Nyasaye. We kato litanga ni John 14:6 na megotewa. We kali litanga ni tubwata na mona Kristo elinde ne wetera asali alitore ikere Nyasaye. So the love of God to his son Jesus Christ nerego tubwatani unabaye akiagora bono twate bunga John karosa ma John 1 John 14 igego temanga bono nde bwensu yotanjeti oitama etinya sai kiagara Nyasaye no bwanje Sure. Yama ukora 20 go temanga uyo ratebe nanje tenya sai kokageje to uyo mwabare nere uyu munyabulimo. Yes. Bibiri ko maruka umunyabulimo igonga obwanjani buao ujaso yo mino abokorongya no anje Nyasaye tingo tanga mo yisi ni anje Nyasaye nkwangete there is no love there to God. It has been son tonden nagia gore bibiri ate banguyo no munyabulimo igo to anchuru ko munyabulimo yokoba utanjeti bono aro talibobe gaki no ebugo ekobolinga kiora ancho yo taroji o ango yororoji ngwono Nyasaye ngoyango maro No. Igongo bwanjani bwa Nyasaye kubomanya nabo so ime aho bo feel we kali tanga ni wancho yoroje mai ko bo feel kabo chake bo mai ko proceed kabo chake ko rwase tolega yona kiranta ko tanga mwanjo motegere no yo mitorali na be ko nyare kana omuntu rari mwakwasanire muntu raro okwanire bo bokorire bobe kwa mogechire aiki kwanyora lingana Nyasaye ende kwanyora ngo bwanjani onabo kubwatana Nyasaye sibuka kurume yao kumwabira. Yes, amen. Ora agende sarangi ukwabira aime yao no sibo getenga kwa kalire kwa mwabira ai goro mwanjani ende kwa gwatana mana Nyasaye ende ko igoro mana Nyasaye me chande gotigara asari kiagerera ne ro angeta igwasibokire. Yes. Igonga love na lingana linene ligoto bwatani gochia so bwigenu kwa Nyasaye. Thank you. Right. So in summary, actually, I got to already this lesson. Now, walk around ya to tari the Kuruga Adam, Naki Adam Nahawa, Wagonyarakova, Koleve, like Nadia in Yasayanakova, Koraki, who intervene, who singing Joko and on. We look at the Noah, Engagia Noah, Gosukuata no Guanu, Drojuna, Yasako, Kuranga, Amane, Togongo, Vochere, Nyaraka Moko, Moko Gajugato. Tuanyoranga naba kaba koraki ba kuiwer to ichenga ki Abraham bune ko nyara kaba e ko ba go to a few parallels chiko nyara kaba chiko ba gago buna andake
Sahara akonyara koba gutumika uja Abraham ngaki akonya koba gekoba tuisukurigeria actually that is in Genesis 16 gagu na Genesis 3 ntobwate Sahara amona Abraham bakonyara koba gutwara those parallels chikonyara koba chikoba nga Abraham igakonyara koba gotegerera to the voice of Sahara ekiagera ulireri litunda liri na bono tima tinga how do you listen to the voice of your wife or what enjire kabire Sarai took Hagar une maid na anda kakaraka dele ro which kabizolu solution so muchado like anda kareka na de damu ya koraki ya so if niga konyara kabaga ko litunda liria so Sarai yo mayane niga konyara kabaga ko Abraham nyara kabaga koraki ga kolir so na hiv niga konyara kabaga kolir na to the husband so there are those parallels chikonyara kabaji go koraki chigo che kabire. And then we look at the Mosaic covenant una konyara kabaga ko be senjire kabire yo actually I extend to Joshua we've been learning about the lessons now from then to also the covenant ya Daud una konyara kabaga koraki ya ko kurwa go twanyara obotori buno gochi now we need to cling to the Lord. Sure. Tumutarire Nyasaye ekiagera nero konyara koba ega gutubwira ana nero rumubuyo obyos igono mulisia ko tebenge ekienge nchene na sebiga byonsi yipi cling to the Lord tumutarire Nyasaye ai no talire toman rongo mo ba no talire toman mai do talire umatale isko bwato na bole nga wae egente getanga ninkenga Nyasaye nero konyara koba ga kurwo bugi God is the giver na ande na wali kurumoja umoja just like I have highlighted kurenga kia hada baka goja baka mali na nero kunyara kaba ga kurudi chikuno bugimana kiba koraki bogoja but sin proc lichike eliga no mbale mbuka nyara kaba koraki okubora bibi kanyara kaba bikolete njire kabire lakini the only solution again why now we need to cling to our God including but the Savior became sin for us. Yes. Omoboria akabeke bego just he accepted the penalty as against into. So now tubwata ko semeli. Wana gara tubwata ko semeli esinginjo Kristo na nyalta ko ba ka gotubwera agatek the penalty etu yango jako koraki ko konyor. Now that love compels us now that we need to cling to our God anyara ko ba ka go to lead or through agara tunyara ko ba talk about how we in all that we do. Some of the goja I think tunyara ko to koligereria choose this day. Chora li tukeriga erero ngoko masasim. No monene wose Nyasaye. We'll think more of that. I think Onsarigo na boko imetenga umwanchi muligereria kero kunye kusaga 90 ndio che pastor sabana bwatenda kukomenta lakini natoko chikokora uno mulisia bekire abange sanduche basura so mutandao gali digeri babiri ko batambua lakini nayo mwenyene umwanchi muligereria na boto ikirase namba yesimi 0726447367 yani noti isano na ibere isano nemo inye isano na ibere isato isano nemo isato isano nemo isano na ibere ligere otua kire osaga na itu 0741583878 na arosanga na itu senambe yo ekiroko tebanda kekere kiage kemo gusibere igulese ni yabere nyanso Frederick Ogembo, good morning and a happy Sabbath from Nakuru Masiva. Were represented in with mamu abukurunga Sarogembo na tatu mabugembo Kirauma kurwa Ogango SDA gali ya keyo onkubo kia chiduka. Sante yandra kuligerelia. Getembe hello. Hello Getembe. Hello Getembe. Getembe. Abu akire za tambiyole. Igagwa bantu bamage nambi yababuka. Yes. Comment. Omuibyoyo otoibeiro utagore nyombo cy'abantu mono oibire cyombe cy'abantu bono igototogete tonje tuimoke tomoite bono pasta ingango libaga
itochiko moita pasa kaimuka akagenda tamwiranĩria iswali ye bone kera tamwiranĩria nkaro iswali ye linanke liandumire ingi ndiranĩrie nkamwirani nkamotebia iga Yesu akarenterwa omunyaruko yo mugoso mukungu yo mo okorete obutomani ekera morenterwa n'abantu bari bakamorentera batagete kumuita bagaja bakabori Yesu toeri bagatoito mukungu oyo Yesu akarigerera insaganza kurikanze ogendete gusaba akabori omonene nyoro boro kiekebe kiabo bono ekeraki okora Yesu ekeraki koimuka akabatebi nga onye komanyete noro mochenu kanga kurtarige no mwaka musabati oyo onye kometa no mochenu ore kero omuntu agatoka ore no onekebe bakarutama ginabonze bakagenda ekero mukungu uri agiko bagatigala bana Yesu bweka monyene Yesu no mochenu orenge nere time getirige na amwake ekora Yesu igaje gotori abantu banga bunabwo Yes. igonga asengerende ekero kwa mwanga no tegete ko yondo obobe naye kare erigeringa inchembu yande ekero togo samba barogi baria taringa nabo to musamba naye ko kogeje toria naye kare erigenga inchembu yande eko nimbwate ndamwamu inchembu yande ekora nimbwate nkobikando omuntu nekebekia neketrarekana igonga nyasaye igarwetiribaga bakana no marogiori aonchoreri abomuya agoetani even bono inkamenya ko bateringa ntoiribaga yogo itomonto inga no munyabibe ekero montaro omunyabibe omonto imotige engaki yaye neike naende intuna abakristo interacti n'abantu bari ababe batarahonjoka egere babumanye Yesu wetera sore ntoriko esegi yeito tari esegi yekinyama gosamanyinga esegi yeito ne yakemoika ekogera paka bakomanye inga nonye nekero bakomanye oko interactira barabuisikari amangana amayoko baranderia egere bakomanye nonye nekere mebange eko bangusikari ngo baje buita ngo bagokana nibaka batabirekana batiga kokora amabe gocha sore asenge njiyo gusaba. Asante sana komento kuya sana utari umugano muya igure ibintu tukalireri gayi ikontora nto nacha nto gambia 0741583878 andake ningolio komenta ngolio kantu sanganentu 0726447367 happy Sabbath Sesenigwa Esabato magiro ne yelesen karatu anyolira mangana mayakig maga. Good morning Sesenigwa Esabato alo Getembe hello. Sesenigwa Esabato hello. Sesenigwa Esabato. Yes. Mbiyamono sana karibu. Wano kuruga matara infaliti na wambata garata uego ya mangana ayo point na usia kunya kyanga wa gerane wa kaverana maya kuna hadam na hawa infaliti na okore kebe mbobera kini wano chikora aligeli andanga ekara kwa nyamu muntu wote ingare usomo kwali nsa kabisa muri ngondi wamana kwenye waranga wose andake naka liana nche mundu kibezi kalikuwa kana veke kibya kwenye waranga ni gago tioroka waga ya siya mangana iya keka nisa ina mangana iya kwa wacha kwata kwenye waranga durance ba oirua ngao agombuya eke mpukende nare kobo jineke moyo minta nare kobo komentara gago nifa kipindi rao kwenye waranga umuntu naboko genda kanisa kabisa lakini naboga eketo yo muno mpake wikira mpaka kwaranga mu mwanya w'ukika n'inyaombya lakini naindi noore kabisa burundu ino yo munonga ekete naindi koma batango kwabira na ngotakeire twaga ninke takire ko korubone kawo nyomuntu okonyanga ke kuyo mwabo ikono no mwamini na mukisale ndakire. Sante sana Joseph ere ni gabuli amabuli abira otebirenga ndiro konyora umuntu ali usino mukristo muya kabisa usino murandia kulinda kabwate deni yomuntu takomwa uchogenda unganye kurwa salingi gombuya
tebire buyanga abantu barokonyora bagecheta abantu era abuli mabuli pastor Montako gecheta kabisa taliko kwani pia kwangete kabisa nanu mu kristal kyoko actually gente kinage kwana omondo na bakwangete kulende ime yao tubwati bo benere ainde twana gwachire twana step yo kumusaba amabira andake mwaberane ubwo amate boirana bo buya umuntu yo bwanga igoko motiga kero kwa motigire elinde nyasamu kwanere bweka bono tubwati bobe no muntu yonde ubwate deni yago nganyire kurwa soro jira taragwakana muntu ngamuno itoko ngya kumurigi bono motige nyasamu konye kara ikenga ki nyasamu kunairani mbuya atairaneti ona ebintu binde igokomera igo randi enjiri taiya abantu gotore ko muntu imutigire nyasaye yare bintu binde urabwati onyora umuntu na bawa komahete nyoro kuitire walizengi komentere gane yondo chichika kichede chiabere chibeka iga no okay like you na kwa vera you need to let it go yeah otherwise you go getika senkora ya oyo gocha in that case no liora chandike kera rangira yo kwa vera ayabira let it go ege in day to day life actually na wako jara to na bantu ndo ta wanga inchi ngente kyari na no komira na kwanyore ngente na kikiria gara au kwanda through the year kwanyore ngente na kike ya kwa ge kwa lakini ndio ya conscience ya na kya gara na kya ko te so about that okay to kunyara wakana lakini nere na conscience kumuchanda onyoro kamiri to isenses right mocho bulili na bonga net na mutule cyo kusanga ndo chabange sana gaba gwa kaisimi kuli chika kichikogenda sana nganchere tubuliye buyokaga tukole asoko kora masaba selesi nyabiringa Getembe alo Getembe kwa ira liwa mabuli yago Montone que esto bueno chiquita lakini ande vile nani ande hata wangana kiege ndio asini wito yo mino wote no moro nande no ora go pole digo ero eteraje betigo nakikwa bolri bon kuli swali ai so igata they just fine kuna buta kiruit Joseph Nyamataro twabwata liboli yago kulende ewacha kabya kulendo mweli ntwali bwata bya weekend ntulira neli asinchira benekigma eleseni ningi yo mwanchu mulire no mategerali kulende na manyira nayi wasindi wekirage eleseni ye kwateye katochwo kora ekwateye amarokero tugura chi weekend haraba yo mweli by the way ndoje twakole Joshua iko naye kanya kweli ni guseko mwaka actually that is it kero to kujikoyerga ni kulende do mulda the lesson yo connecting heaven na ne bichera oro na be chodire na way how Jesus connects heaven and earth will be going through I think Philippians tutaangalia siku hiyo mulisia ketokora kuruganga yoko ba minoko myoka millennium ko ganda nimbera oro then shortly after abana mbaga kare kamburi kirgoris na wanda bagaliruya unabona jisimi chinyinge chaga kiruga iga you saw some wanted nonga mulije no genda gara toke kampuni because abana in 1 week amaiga balire abebuli tare yani kuwa see their children so in any case now after that na wanda minyokorro egere to baganiribuya otherwise they are concluding the company goro babu ata hiking bata lete bitunwange sawa iga masai they enjoyed. It is good. Nande kine kiari ngukwa ni witu ngabana chikagi bareso mutumoko bamenye batalire so batalire cling to the Lord. Otherwise my prayer nelinga to and recover connected to our Christ. By so doing we grow spiritually. Ani pastor Sambanga yurabe usumurani lero na bonta etekoba nangurwa shotrini minyoke Kisii school yo mindo benadirisiki moteli na bwate ronji orero kurwa buningira nengende Nyamokenye yire Musando district gujakande crusade orero Nyamokenye mata maiko minyoka in the afternoon njikoro mongino minto belire tabaka se wikingima ningagirete muna togendrete igana bato tegererete biamono sana yona right bono ekero mwanchu mulili naye na mayire katukole lesson yaliganitia samange
chinga kiga chinke aliase radio chinsa isato na mangana ya sinchira yoboy kiranu mono muswati okurukunganera Salda Kennedy lakini gaiga studio tugera konyora ebintu byansu tugera na toso se request yago Sesenigwa Esabato muri lero nabuganeti asogokora omorandi atubeka sama sabato kole lesson tata nyasaye huyurumuya yamone kiagero twanjete na intuto itabeta kwa bana bao na intata watulendire kurutwa chagite lesson wekatwanyikiria somo helio ono monena mwanjo motegereri no murigereria batubwatire tugusabanga lingane litokunya kuira echuma se yende tiganguri tokonye tusuke stable ja se yende tuganyere tugocha kwao na biyonsi twakorema minjago ni kwao monena tuabere lindo toro kyo borabu bwao tutacha soburabu tonyoro bugima bwa kanena